السلام عليكم. اليوم غنشوفو متتالية متقاربة suite convergente ومتتالية متباعدة suite divergente. Définition, on dit que UN n supérieur ou égal à P est convergente si et seulement si elle admet une limite finie L, c'est-à-dire limite quand n tend vers plus l'infini de UN est égal à L. On dit que UN n supérieur ou égal à P est divergente si elle n'est pas convergente ou si elle n'a pas de limite. Donc la convergence limite finie. Si la divergence limite non finie, c'est-à-dire une limite infinie, ou bien la suite n'a pas de limite. Dans les deux cas, soit que la limite il est infinie, donc, ou bien la suite n'a pas de limite. Dans les deux cas, on peut dire que la suite elle est divergente. Exemple, UN est égal à la suite, on parle de la suite UN appartenant à n définie par UN égale à n au carré plus 3 pour tout n appartenant à n. Alors, limite de UN quand n tend vers plus l'infini égale à plus l'infini. Donc, vous voyez que la limite n'est pas finie. Donc, la suite, elle est divergente. Pour la suite Vn définie par Vn égale à moins n plus 2, la limite ici, c'est moins l'infini. Donc, c'est aussi une limite qui n'est pas finie. Donc, notre suite Vn, elle est divergente. De même pour Wn, pour la suite Wn égale à moins 1 à la puissance n, là, cette suite n'a pas de limite. Regardez, pour n impair, moins 1 à la puissance n, c'est moins 1. Pour n pair, moins 1 à la puissance n égale à 1. Donc ici, c'est une suite qui n'a pas de limite. Donc, c'est une suite divergente. Voici un théorème très intéressant pour résoudre les exercices. Alors, toute suite majorée et croissante et convergente. Donc, si notre suite elle est majorée et croissante, si on a ces deux conditions-là, alors on a le droit de dire que notre suite elle est convergente. De même, toute suite minorée et décroissante est convergente. Donc, si on a ces deux conditions-là, minorée, décroissante, on peut dire que notre suite elle est convergente. On a aussi les propriétés suivantes. Si la suite UN, n supérieur ou égal à P, admet une limite finie, cette limite elle est unique. La deuxième propriété, si UN, n supérieur ou égal à P est une suite positive et limite quand n tend vers plus l'infini de UN est égal à L, alors L est supérieur ou égal à 0. Une suite qui est positive et qui converge vers une limite bien finie. Donc cette limite ne peut être qu'une limite qui est positive. Résultat. Si on a UN, n supérieur ou égal à P et Vn, n supérieur ou égal à P de suite convergentes, et si on a UN inférieur ou égal à Vn à partir de rond n c'est un entier naturel bien précis, alors limite quand n tend vers plus l'infini de UN inférieur ou égal à limite quand n tend vers plus l'infini de Vn. C'est un résultat de la deuxième propriété. Pourquoi? Si on prend Vn moins Un, il est supérieur ou égal à 0. Donc Vn moins Un supérieur ou égal à 0. Alors si on considère la suite Vn moins Un, il est positif. Donc si on considère cette suite Vn moins Un, ce Vn moins Un, il aura une limite qui est bien positive. Donc, on a dit Vn moins Un supérieur ou égal à 0. Vn moins Un supérieur ou égal à 0.
Donc, cette suite, elle est positive. D'après la propriété, la deuxième propriété, si la limite, si la suite, elle est positive, ce qui est le cas, et si elle converge vers une certaine limite, cette limite, elle est positive. Donc, la limite de ça, elle est positive. Ça veut dire limite quand n tend vers plus l'infini de Vn moins Un est supérieur ou égal à 0. Ouais, et cette limite, on peut l'écrire comme ça. Limite quand n tend vers plus l'infini de Vn moins limite quand n tend vers plus l'infini de Un supérieur ou égal à 0. Donc, limite quand n tend vers plus l'infini de Vn supérieur ou égal à limite quand n tend vers plus l'infini de Un. Voilà. C'est pourquoi on dit c'est un résultat. Ça veut dire, voilà. C'est ce qu'on a, on est arrivé là. Limite, c'est ça. On passe à l'application. Alors, pour l'application, soit n appartenant à n, soit n appartenant à n, la suite numérique définie par U0 appartenant à 0, 1, et quel que soit n appartenant à n, Un plus 1 égale à Un moins Un au carré. Premièrement, montrer que n appartenant à n est décroissante. Deuxièmement, montrer par récurrence que, quel que soit n appartenant à n, 0 inférieur strictement à Un inférieur strictement à 1. Troisièmement, en déduire que n appartenant à n est convergente vers une limite L qu'on doit déterminer. Donc, déterminer L. On commence par la première question, montrant que Un est décroissante. Vous savez, on a Un d'après les données. Un, alors, les données de l'exercice, c'est ça. D'après les données, Un plus 1 est égal à Un moins Un au carré. On fait passer ce Un là. Donc, Un plus 1 moins Un, ça donne moins Un au carré. Voilà. Un plus 1 moins Un égale à moins Un au carré. Un carré est toujours positif. Et moins un carré, ça sera négatif. Donc, moins quelque chose qui est positif, donc c'est négatif. Donc, c'est inférieur ou égal à 0. Un plus 1 moins Un inférieur ou égal à 0. Donc, c'est exactement si Un plus 1 moins Un inférieur ou égal à 0, alors on dit que la suite, elle est décroissante. Et par suite, n appartenant à n est décroissante. Si on a l'inverse, on a supérieur ou égal à 0, on dit que la suite elle est croissante. Voilà, donc on va faire une leçon sur la monotonie des suites. Voilà, donc on peut conclure alors que la suite Un est décroissante. On a répondu à la première question. On passe à la deuxième. Montrer par récurrence que quel que soit n appartenant à n, 0 inférieur à Un inférieur à 1. Pour faire un bon départ, il faut poser un énoncé bien clair de ce que nous allons prouver. Voilà, donc énoncé. Nous allons prouver la propriété Pn, quel que soit n appartenant à n, 0 inférieur strictement à Un inférieur à 1. On commence par donc un énoncé clair nous aide à faire un raisonnement par récurrence sans problème. Donc, on passe à l'initialisation. Alors, pour n égale à 0, on a U0 qui est compris entre 0 et 1. U0, 0 inférieur strictement à 0, inférieur à 1. Pourquoi? C'est d'après les données.
D'après on a dit que U0 appartient à l'intervalle ouvert 0,1. Ça veut dire U0, il est compris strictement entre 0 et 1. Donc P0, il est vrai, il est vérifié. Donc P0 est vrai. On passe maintenant à l'hérédité. Qu'est-ce qu'on fait dans cette étape? On suppose que Pn est vrai. Ça veut dire qu'on a on retourne à l'énoncé. Quelle est notre propriété? Pn, quel que soit n appartenant à n, 0 inférieur strictement à un inférieur à 1. On suppose ça vrai. Ça devient comme une donnée. Donc, on la suppose vraie. Et on cherche à montrer que Pn plus 1 est aussi vrai. Voilà. Donc, on a un, quel que soit n appartenant à n, on a un plus 1 est égal à un moins un carré, les données. On factorise par un. Donc, un facteur de 1 moins un. Donc, un fois 1, c'est un facteur de moins un, c'est moins un au carré. On a quel que soit n appartenant à n, c'est ce qu'on a supposé. Quel que soit n appartenant à n, 0 inférieur strictement à un, inférieur strictement à 1. Si on multiplie par moins 1, alors on inverse l'ordre. On commence par là. Moins 1 fois 1, ça fait moins 1. Moins 1 fois un, ça fait moins un. Et moins 1 fois 0, ça fait 0. On ajoute 1. Donc 1 moins 1, c'est 0. 1 moins un. 1 plus 0, c'est 1. Donc, de cette inégalité de celle-là, donc de 1 et 2, on obtient, si on fait la multiplication, parce qu'on n'a pas d'empêchement, 0 inférieur strictement à un inférieur à 1, 0 inférieur à 1 moins un inférieur à 1. Donc, c'est positif, donc je peux faire la multiplication membre par membre. Donc 0 fois 0, 0, un fois 1 moins un, inférieur à 1 fois 1, ça fait 1. Or, ça c'est un plus 1. Voilà. Donc ça, or, un facteur de 1 moins un, c'est un plus 1. Donc, quel que soit n appartenant à n, 0 inférieur à un plus 1 inférieur à 1. Alors la conclusion, donc Pn plus 1 est vrai. Et par suite, quel que soit n appartenant à n, 0 inférieur strictement à un inférieur à 1. Alors maintenant, la troisième question à déduire que un est convergente. On sait que notre suite elle est décroissante. Et d'après, ici, notre suite, elle est bornée, elle est majorée et minorée. Elle est minorée par 0. Ce qui nous intéresse, c'est minorée par 0. Donc, notre suite, elle est décroissante et minorée. Donc, notre suite est convergente. Il converge vers une limite qui vérifie l'équation L est égale à L moins L au carré. Pourquoi L moins L au carré? Parce que la définition de la suite. Notre suite, elle est définie comme ça. Un plus 1 est égal à un moins un au carré. Donc, un plus 1, il converge vers L. Il converge vers L. Donc, notre limite L, elle vérifie l'équation L est égal à L moins L au carré. Alors, L, donc c'est 0, L moins L c'est 0, donc moins L au carré égale à 0, L au carré égale à 0, L au carré égale à 0, donc L égale à 0. Voilà, donc on a terminé l'application. اليوم حنايا كنهضروا على متتالية متقاربة ومتتالية متباعدة. متتالية متقاربة شنو هي
إلا لقينا بأن هاد المتتالية فاش ان تؤول لا نهاية لقيناها منتهية راها متقاربة، غير تكون النهاية ديالها شي حاجة منتهية، يعني واحد العدد معلوم، يعني تلقاو واحد النهاية منتهية، يعني واحد العدد معلوم. في هذه الحالة تنقولوا راها متقاربة. متباعدة هي العكس، هي أنها تكون غير متقاربة. إلا ما كانتش متقاربة راه متباعدة، يعني النهاية ديالها ما تكونش منتهية، تكون لا نهاية، مثلا زائد لا نهاية ولا ناقص لا نهاية. إلا لقينا الليميت عندما تؤول ان لزائد لا نهاية ل ان تتساوي زائد لا نهاية ولا ناقص لا نهاية، تنقولوا بأن ديك ان راها متباعدة. وكاين حالة أخرى هي فاش تكون ديك المتتالية ديالنا ما عندهاش نهاية، ما يمكنناش نحسمو فيها نقولوا عندها شي نهاية. في هذه الحالة راه تنقولوا أيضا راها متباعدة. ونعطيو كأمثلة، مثلا المتتالية ان اللي معرفة بهذه الكيفية هذه، ان تساوي ان أس جوج زائد 3. كنعرفوا بأن الليميت لي ان عندما تؤول ان زائد لا نهاية راه هي زائد لا نهاية. إذا لقينا زائد لا نهاية إذا راها نهاية غير منتهية، إذا راها المتتالية ديالنا ان راها متباعدة. أيضا بالنسبة ل Vn هي ناقص 2 زائد ناقص n زائد 2. الليميت اللي Vn عندما تؤول n زائد لا نهاية راه هي ناقص لا نهاية، أيضا هذه راه غير منتهية، ماشي شي عدد معلوم ولا شي حاجة باش نقولوا إذا هنا تنقولوا خرجت لنا زائد لا نهاية أو لا ناقص لا نهاية، فالمتتالية ديالنا تنقولوا متباعدة. إذا Vn حتى هي راه متباعدة. كاين حالة أخرى هي فاش ما نقدروش نحسمو، ما كنعرفوش ما نقدروش نحسمو ديك تتكون ديك المتتالية ما عندهاش نهاية. بحال دابا هاد المثال ناقص 1 أس n. هنا ان الا كانت زوجيه راه تيعطينا واحد، وإلا كانت فرديه راه كتعطينا ناقص 1. اذا هاد المتتاليه راه ما عندهاش نهايه، اذا ما يمكنناش نحسمو، اذا راها متباعده. غندوزو دابا لواحد المبرهنه اللي مهمه جد مهمه تستعمل كثيرا في التمارين. هي تتقول لك بان الا كانت كل متتاليه اللي مكبوره وتزايديه فهي متقاربة. كل متتالية خصنا هاد جوج ديال الشروط كان عندنا الحق نقولوا متقاربة. إلا كانت مكبورة وتزايدية فهي متقاربة، إلا كانت مصغورة وتناقصية أيضا فهي متقاربة. إذا جوج شروط مصغورة وتناقصية عندنا الحق نقولوا بأنها متقاربة. غندوزو لهاد الخاصيات أيضا. إلا كانت شي متتالية عندها واحد النهاية اللي هي منتهية، يعني هي واحد العدد معلوم، راه عرف بأن ديك النهاية راها وحيدة، ما يمكنناش نلقاو جوج مثلا، كاينة هذيك النهاية راها يونيك، راها وحيدة. بالنسبة للخاصية الثانية، إلا كانت ليميت عندما تؤول n زائد لا نهاية ل un تتساوي l، وكانت هاد المتتالية ديالنا موجبة، شي حاجة موجبة اللي غادية غتولي متقاربة عند واحد العدد، راه ما يمكن حتى داك العدد يكون غير موجب. إذا l راها موجبة أكبر أو يساوي 0. كنتيجة لهاد الخاصية الثانية، راه إلا كانوا عندنا جوج ديال المتتاليات اللي هما متقاربات بجوج، هذه متقاربة وهذه متقاربة، وعندنا ان صغر أو يساوي من Vn بالنسبة ابتداء من رتبة n، قلنا n عدد
صحيح طبيعي. في هاد إلا كان عندنا هكا، فإن ليميت لي يو ان عندما تؤول ان زائد لا نهاية راه أصغر أو يساوي ليميت لي ان عندما تؤول ان زائد لا نهاية ديال في ان. وهذه راه ساهلة البرهان عليها. علاش غنشدو في ان ناقص يو ان؟ في ان ناقص يو ان راه كبر من صفر، وإلا شدينا في ان ناقص يو ان راها كبر من صفر، هي ولات عندنا دابا واحد المتتالية اللي هي موجبة. في ان ناقص يو ان كبر من صفر، جبناها من هذه، لحقاش إلا درنا في ان ناقص يو ان راه تولي كبر، غيولي صفر صغر منها، يعني هذه راه كبر من صفر، هذه كبر من صفر. راه حنا طحنا دابا في هاد الحالة هذه بأن موجبة. إذا حتى هاد في ان ناقص يو ان راه موجبة، وإلا كانت موجبة راه النهاية ديالها راه موجبة، يعني الليميت ديالها راه موجب. وإلا درنا الليميت ديالها وتنعرفو بنا الليميت هادي راه هي ليميت في ان ناقص ليميت يو ان كبر من صفر، إذا الليميت في ان كبر من الليميت ديال يو ان. وإلا بدينا بالليميت يو ان راه صغر من الليميت ديال في ان. هذا اللي كاين. غندوزو دابا للتطبيق. التطبيق درتو على داك المبرهنه الهامه اللي كتستعمل بزاف. اذا هنايا قلنا بالنسبه لهذا التطبيق هذا قال لك ليكن يو ان تنتمي لان المتتاليه العدديه المعرفه ب يو صفر تنتمي لصفر واحد، ومهما تكون ان تنتمي لان يو ان زائد واحد تساوي يو ان ناقص يو ان أس جوج. قال لك بين بان يو ان راها تناقصيه، وبين بالترجع بان مهما تكون ان تنتمي لان راه صفر اصغر قطعا من يو ان اصغر من واحد. ومن هذا الشيء قلنا بأنها راها متقاربة. استنتج بأنها متقاربة. وأعطي هذيك النهاية ديالها شحال تتساوي. إذا نبداو حنايا باش غنبينو يو ان بأنها تناقصية. على حساب التمرين راه عندي يو ان زائد واحد تساوي يو ان ناقص يو ان أس جوج. ندوز هاد يو ان لهاد الجهة، غتجيني يو ان زائد واحد ناقص يو ان تتساوي ناقص يو ان أس جوج. تنعرف أنا المربع راه دايما موجب، وإلا زدت ليه واحد ناقص راه غيولي سالب، إذا غيولي صغر أو يساوي صفر. إذا يو ان زائد واحد ناقص يو ان أصغر أو يساوي صفر. وهذه هي القاعدة ديال يو ان ذكر متناقصية. هذه إلا كانت عندك يو ان زائد واحد ناقص يو ان أصغر أو يساوي صفر فعندك الحق تقول بأن يو ان راها تناقصية. وحنا جاوبنا على السؤال رقم واحد. ندوزو السؤال رقم جوج. قالك بين بالترجع بأن مهما تكون ان تنتمي لان صفر أصغر من يو ان أصغر من واحد. في الترجع دايما بدا بواحد التعبير واضح حطو قدامك اللي غيسهل عليك انك دير هاد الترجع ديالك بكل اريحيه وبكل يسر. اذا انت في هاد التعبير اللي كتكتب كتقول اش بغيتي تبين. بغينا نبينو كتقول هاد الخاصيه اللي هي بي ان، اللي هي تتقول مهما تكون ان تنتمي لان راه صفر اصغر قطعا من يو ان اصغر قطعا من واحد. فاش كتحط قدامك هذاك التعبير اللي خصك فاش تكتب مزيان اش باغي دير كتجيك سهله. كتبدا بالمرحله الاولى اللي هي تنشوفو بالنسبه لان تتساوي مثلا بالنسبه لهاد الحاله اللي عندنا كنبداو بان تتساوي صفر. كنقولوا بان دائما
كترجع لداك لهاد لينونسي، كترجع ليه بحال دابا بغيت بي زيرو، اذا راه غنعوض ان بصفر، كنشوف يو زيرو واش عندي محققه هادي، واش يو زيرو راه ما بين صفر وواحد. اذا على حساب دوك المعطيات راه عندي يو زيرو كينتمي لديك لهاد الصفر واحد، وهادو ما داخلينش. اذا راه يو صفر راه ما بين صفر، فهو موجود ما بين صفر وواحد. اذا هذه راها محققه، راها صحيحه. اذا بي زيرو صحيحه. كندوز للمرحله الثانيه اللي فيها كنفترض بان بي ان عندي، كتولي بحال اللي معطى، كتولي هاد بي ان اللي درت هنا في لينونسي كتولي بحال اللي هي معطى. دابا كنخدم بها بحال المعطيات، لانني تنفترضها صحيحه. تنقول بان بي ان اللي هي مهما تكون ان تنتمي لان صفر اصغر قطعا من يو ان اصغر من واحد، راها محققه، راها صحيحه. وخصني نبين بان بي ان زائد واحد حتى هي راها صحيحه. اذا لا خديت يو ان زائد واحد دابا خصني نبين بي ان زائد واحد. دائما كنرجع لهذا لينونسي كتجيني سهله. بي ان زائد واحد شكون هي خصني نبين بان مهما تكون ان تنتمي لان راه صفر اصغر من يو ان زائد واحد زائد اصغر من واحد. وشكون هو يو ان زائد واحد؟ يو ان زائد واحد راه هو يو ان ناقص يو ان أس 2 على حساب المعطيات. غنعمل ب يو ان، يو ان عامل ل واحد ناقص يو ان. تنعرف بان قلنا على حساب الافتراض اللي افترضنا بان بي ان صحيحه. اذا لدينا مهما تكون ان تنتمي لان صفر اصغر قطعا من يو ان اصغر قطعا من واحد، غنضرب في ناقص واحد. اذا الترتيب تيتبدل. غنبدا بهذه ناقص واحد اصغر من ناقص يو ان اصغر من صفر، غنزيد واحد هنا ونزيد واحد هنا ونزيد واحد هنا. واحد ناقص واحد هو صفر، وهنا غتجيني واحد ناقص يو ان، وهنا صفر زائد واحد هي واحد. غناخد هادي وغناخد هادي من واحد وجوج. اش كنحصل؟ عندي هادو بعدا موجبين، هادي موجبه وهاد. اذا هنا ما عنديش مشكله نضرب طرف بطرف. صفر في صفر صفر، يو ان في واحد ناقص يو ان، وواحد في واحد راه هي واحد. وكنعرفو بان يو ان في واحد ناقص يو ان راه هي يو ان زائد واحد. اذا راه حنا وصلنا اذا قلنا هنايا من واحد، قلنا من واحد وجوج. الا ضربت طرف بطرف، صفر في صفر صفر، يو ان في واحد ناقص يو ان راه هي يو ان في واحد ناقص يو ان، وواحد في واحد راه هي واحد، واحد في واحد راه هي واحد. اذا كنحصل على صفر اصغر من يو ان في واحد ناقص يو ان اصغر من واحد. وحنا كنعرفوا بان هذه هي يو ان زائد واحد. اذا يو ان قلنا يو ان في واحد ناقص يو ان هي يو ان زائد واحد. اذا مهما تكون ان تنتمي لان صفر اصغر من يو ان زائد واحد اصغر من واحد. هادشي لاش توصلنا. اذا كخاتمه كيمكننا نقولوا بان هذه شكون هي؟ هذه راه هي بي ان زائد واحد، راها صحيحه. بي ان زائد واحد صحيحه. وهذا تيعطيني الحق باش نقول بان اذا مهما تكون ان تنتمي لان فصفر اصغر قطعا من يو ان اصغر قطعا من واحد. دابا غندوزو للمرحله النهائيه، نستنتجو بان يو ان راها متقاربه. سهله، قلنا ديك المبرهنه. على حسب المبرهنه الا كانت عندك تناقصيه ومصغوره راها متقاربه. حنا عندنا تناقصيه حنا برهنا عليها، مصغوره على حسب هاد
هاد اللي بين هاد الخاصية الترجع راها مصغورة بصفر. اذا هنا هادي راه كاع محدودة، يعني مكبورة ومصغورة، حنا اللي تيهمنا هي مصغورة. اذا هادي تناقصية مصغورة بصفر، مصغورة، اذا فهي متقاربة. قالك خرج هذيك النهاية ديالها. النهاية ديالها غتحقق لنا غتحقق لنا هذه. الا كانت عندنا يو ان زائد واحد تساوي يو ان ناقص يو ان أس جوج. هذه راه هي تؤول ل ال، وهذه تؤول ل ال. اذا ديك ال راه تساوي ال ناقص ال أس 2. اذا هذيك النهاية ال راه كتحقق، راه هي قلنا في الدرس السابق بان هي حل ديال المعادله اللي دابا عندنا في هذه الحاله. هي ال تساوي ال ناقص ال أس جوج. ال ناقص ال هي صفر، غتجيني ناقص ال أس جوج هي صفر. اذا ال أس جوج هي صفر، اذا ال تساوي صفر. وهكذا حنا انهينا التمرين. الى الملتقى.